Allinchamusqasqa chumpichu chimparimunku kay kanalman imaynalla kashankichis llaqtamasis walejchu manachu no walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis noqaypa sutiy Maggie. Kunan apamusaykichis kay Karina Ramos nisqata imarayku suscriptor mañamun paypata sutin Lisbeth Qorisongo chayraykus qhawarikusun kay takiy runata. Chantapis kay takiy runa kasqa hermana kay artista Nicole Ramos hermana. Paypis takillantaj artistallataj. Chaylla yachani imarayku mask'ani información kay internetpi ima tarinichu qankuna yachankichis chay astawan kay takiy runaman qhelqerimunkichisman tukuy yachanankupaj. Chantapis kay artista takenqa todo lo que se hace se paga. Imatachus ruwanki paganki nin chayta uyarisun. Chantapis kunan parlarisun castellano qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy vamos a ver a Karina Ramos a petición de una suscriptora. Su nombre de la suscriptora es Lisbeth Horizongo. A petición de ella vamos a ver a Karina Ramos. Karina Ramos es hermana de Nicole Ramos, también artista peruana. Sé que es de Perú, pero no sé más ni cuánto tiempo están cantando, hace y por qué cantan. No, no, no sé nada, ninguna información. Si ustedes saben, me gustaría que comenten, así para que también la gente se entere de quiénes son realmente Nicole Ramos y Karina Ramos. Ahora vamos a, perdón, ahora vamos a ver la canción Todo lo que se hace se paga. En quechua sería Tukuy imatachus ruwanki chayta paganki. Eso es lo que vamos a escuchar. A ver qué es lo que nos transmite Karina Ramos. Pasión Sur Internacional. Yo no quería hacerte daño. Lo siento. Si pudiera volver atrás, definitivamente sería diferente. Todo lo que se hace se paga. Autor Nicole Ramos. Salaicito. En tu corazón. Recorriendo toda Sudamérica. Karina Ramos, tu cuyaquita del Perú. Zapatea corazón. ¿De qué te quejas? ¿Por qué estás llorando? Dime por qué sufres si antes tú reías. Dime por qué lloras si antes te burlabas. Tú me enseñaste a mentir. Tú me enseñaste a engañar. Tú me humillaste, yo lo aprendí de ti. Porque en el amor, el que la hace la paga. Porque en el amor, el que la hace la paga. Una vueltecita para ver cómo es. Bueno, hasta ahí, como siempre, ¿no? Es una relación en la que, en este caso, todo lo que hacía el hombre se copió la mujer y hace lo mismo para hacerle pagar las consecuencias de sus actos al otro, ¿no? Yo me aprendí, a veces funciona así, a veces pensamos que con eso vamos a lastimar a la otra persona, pero en este caso yo diría que no. La mayoría de las relaciones hacen eso por venganza, por querer lastimar, pero en el fondo las únicas personas que salimos lastimadas serían las personas que estamos actuando mal, las personas que pensamos que estamos haciendo daño, pero las consecuencias de los actos a veces es muy doloroso. Es por eso que digo, si no aman, si no sienten cariño, no hagan lo mismo de lo que hacen las otras personas o lo que han hecho con ustedes. Simplemente aléjense, sanen sus corazones Y empiecen otra relación si quieren, pero con nuevas perspectivas y aprendiendo de las experiencias que han tenido de su anterior relación. Y no lleven nada de lo que han hecho a su nueva relación, porque si llevan sus mismas manías, las mismas cosas, van a ser siempre lo mismo en esta en otra nueva relación que quieran empezar o que van a empezar. No nini llaqtamasis kay taki munakuymanta imarayku pay nin tukuy ima ruwawasqaykita noqa hap'aqakuni yacharpani kikin ruwasqayki nin. Ma chay kusachu, ama chayta ruwaychischu. Imarayku qankunalla llakiypi kawsakunkichis. Imarayku qankuna ninkichis chayta ruwasaq sufrinanpaq mana. Tiempoykichis pierdesankichis. Chantapis qankunalla llakiypi kawsankichis. Ma munas uj runa ma munaqtin imaynata ladoykichispi qhipachinkichis mana kusachu dejapunaykichis tiyan. Qonqanaykichis tiyan hasta waj runawan o waj warmiwan nima qallarimunaykichis munakuyta qallarinkichisman. Chantapis ama apaychischu chay llullasta nimatachus ruwarqankichis qhipa munakuyniykiwan ñawpa musuq munakuykiman ama apaychischu. Watiqman qallariychis ama chayta ruwaychischu. Tukuy imatachus ruwarqankichis ñawpa parejaykichiswan saqepuychis qhipachiychis saqeychis qonqaychistaq. Musuq munakuywantaq ruwaychis watiqmanta riqsinakuychis sumaqta chaywan ñawpaqman thaskinkichis. Uyarinallapuni imatachus ninqa. Una vueltecita para ver cómo es. Sa, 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 Salai. No me arrepiento de mi pasado, pero sí del tiempo perdido con la persona equivocada. Ahora no me vengas a llorar, Cholito. Tú ya fuiste, ya me perdiste. Perdóname si te busco, pero necesito tenerte. Bueno, no sé dónde haya sido la locación, porque no puedo decir este lugar es tal. Si alguna persona conoce este pueblo que tan hermoso que lo han presentado en este vídeo, así conocemos por lo menos algo de si es de Perú también. Como canta Karina Ramos, tiene el acento peruano, como se puede decir, ¿no? Ese ¿cómo les puedo decir? Ese tonito que lo ponen a la hora de cantar. Y también la canción tiene muchas cosas de la cual pueden ustedes analizar y aprender también. La autora, su hermana Nicole Ramos, ella es la que ha compuesto este tema para su hermana Karina Ramos. ¿Qué puedo decir yo de estas artistas que empiezan a sacar adelante lo que es el Salay, lo que no sé cómo se llamará en su país, no sé si es Salay también, pero en Bolivia es Salay, ustedes muy bien saben. Van llevando la cultura igual con sus videos a aquellas personas que les gusta este tipo de género, como se puede, folclórico. Y yo lo único que puedo decir es, gracias, porque están llevando la música tanto peruana como boliviana a todas partes del mundo mediante esta plataforma. Y nosotros, para ayudar, tenemos que seguir escuchando todas las canciones para que YouTube también vaya recomendando así por todas partes del mundo. ¿Qué puedo decir? Que yo no he encontrado el canal de Nicole Ramos, si ustedes saben, o mejor dicho, de Karina Ramos, si ustedes saben el canal, me gustaría que compartan. ¿Para qué? Para ir a su canal, suscribirse y apoyar, y para cuando ella suba nuevas canciones, nosotros tener la primicia para seguir compartiendo como estamos haciendo de todos los artistas. Espero que vayan a apoyar. Voy a dejar el link del canal que estamos viendo para que ustedes vayan y apoyen, y así al menos alguien sepa el canal oficial, ya lo compartirá. Noqa nini llaqtamas, noqa imaniman kay takikunamanta ima wajinita takimun, imaynatachus Perupi takinku kikinta takimun rimamun siminmanta, chantá pay imaynatachus pollera tukuy imata churakun, sumaq chay imarayku noqanchis llaqtanchispi ninchis salay, ichapis wajina sutiyuq Perupi kay tusuy mana yachanichu, qankuna yachankichisman chayri cosachá kanman. Chantapis maypichus ruwakun kay video may yachanchischu, imachus sutikun kay llaqta, sumaq rikukun Cochabamba hina, pero mana Cochabambachu, Qan Cristo chay tukuy ima rikukun Cochabambapi kikillanta. Chantapis nini, imaynatachus paykuna takinku, tukuy laduman apanku kay folclore, chay cosa pacha, chayraykus yanapananchis tiyan noqanchis, may importanchu si Perumanta, Boliviamanta, mana. Yanapana tiyan paykuna imarayku lla artistas bolivianostapis uyarillankutaq, noqanchis uyarina, yanapanakuna tiyan tukuy ñawpaqman thaskirinapaq, ñawpaqman rinapaq niyman. Qankuna riqsinkichis canal oficial kay Karina Ramosman, pasarimunkichisman linta suscribikamunaypaq, chaypaq suscribikus imarayku sapa video wicharichimuqtin mosoq videota noqa apamusaykichis qhawarikunaykichispaq. Kaykamalla waj videokama ima videotachus qhawarimunaykichis mañamuychis noqa apamusaq. Gente, como siempre, los vídeos que quieran ver de sus artistas preferidos pueden pedir y yo voy a traer con mucho gusto. Hasta aquí, hasta otra oportunidad o hasta otro vídeo, gente.